Bon, se zo saloñs Casimir Perrier. Dre amañ e teu ar ministred e-barzh. Dont a reont deus an nor bras amañ hag a zo glas, an nor glas bras en tu all, gant ar c'hirri-tan, ha goude ez eont voilà, war droad amañ hag dre amañ e teuont ar ministred quoi. Hor bezañ skarzhet gant ar film. Petra? Hor bezañ skarzhet. Ya, mais hag ar gannaded a teu deus pep lec'h peogwir deus o burevioù eus pep lec'h quoi. Mais an dor brasañ, an nor brasañ eo an hini-mañ. A-raok e oa pep lec'h e oa bepred digor. Mais vraiment ez eus bet voilà, gant ar surentez ha gant ar gwalldanioù. Kalz diaesoc'h eo bremañ mont e-barzh a-raok oa da'm a-wechoù re aes. Ha bremañ quasi impossible. Evidomp ivez a-wechoù e ouais, torr-penn. Ret eo bet din a-wechoù ober emvojoù labour e-barzh e-barzh an davarn e-kichen peogwir m'oa ket roet an anv an den am boa c'hoant da welet a-raok, enfin ter devezh a-raok quoi. C'est un bas-relief, nous avons ket arrêt des brezhoneg, hein. Ah, deus serment du jeu de paume. Hag a lar dezho, nous avons ma chom amañ betek ma vefe graet ar breujoù ganeomp quoi. Ne z'eomp kuit nemet gant gant ar fuzuilhoù quoi, ar baionette. Mais setu. Hag ar pezh zo bet lavaret din nebeut sizhunvezhioù zo, pa oa an Alamaned e Pariz, amañ o doa servij al Luftwaffe, enfin un dra evel-se, hag o doa eomp plom. Hag o doa c'hoant tenel, enfin lemel an dra-se hag moulañ, met dibosubl e oa a-benn ar fin. N'eus ket bet tro d'en ober peogwir e oa dibosubl tennañ an dra-se distagañ deus ar voger peogwir a zo ya pounner-tre hag a zo ar voger ma lemez-se deus ar voger ar voger hag an holl dra a vo Neuze n'o deus ket bet tu da da skarzhañ an dra-se quoi. Setu. Hag amañ 'peus delwennoù deus deus tud En arem emañ. Arem? Plomb, ya. Ah, n'ouzon ket plomb, n'ouzon ket penaos Bronze, non, bronze. Penaos eo, gortoz. Non, bronze eo, bronze, bronze. Arem, arem, ya. Ya, ya, ya. Ya, ya, bronze. Setu mesdames soñj e bronze. Bronze, ouais. Zo bronze, hein. Nous on ket des brezhoneg mais... Bronze a zo arem? Ya. Ok. Setu. Bon, deux ans n'eus ket tu. Peut-être même, hop. Génial. Mais hag se zo penaos se zo ul livadur n'eo ket gwir, n'eo ket gwir marv, n'ouzon ket penaos se zo un tresadenn quoi. Se zo faos met ar fin. Tresadenn. Ya, ya, un tresadenn eo met ar fin, se zo faos. Hag amañ ivez. Le koad. Enfin, c'est tout ar pezh a zo faos amañ. Hag amañ ivez zo ar pezh zo lavaret trompe-l'œil un tamm. A zo tre livadurioù hag a zo un tamm e 3D quoi. Hag se zo deus ar pevar lezenn pouezus deus istor Bro-C'hall. Peus amañ charte de 1830. Peus al lezenn Salic amañ. Peseurt hini eo amañ? N'ouzon ket. Hag unan all n'ouzon ket petra hini eo marteze ur charte bon. La charte des droits, un dra peus. Voilà, evit diskouez pevar lezenn pouezus hag a zo deus istor Bro-C'hall.